Kadazan iso aiso iso mongiho boos Kadazan. Kopivosian suab i tobpinai ku ngaavi, om haid zou no do au pinopobuzu do tudizo ku doid Kadazan iso aiso iso. Nga suab di baino, kivaa dati do maan ku dizo diozu diti. Doiti no bogia, hizab nogi dotokou do mogiiho-iho om mogihang-ihang do kopoihaan po toi ko kabaahan dotokou do kokomoi do boos tokou do Kadazan. Suab di baino, vuhan kotuu diti. Avasi po sosoihi diti. Om kokitanan nu nopo diti posoiho do kohominan do bisop diti nga danau. Om iti no komozon do timpu do gumazo hiopai di vuhan koonom om nakatanom no ngaavi iti doiti ti posoihi intai pogi iti danau. Om miaga ko somok no do hobi kuang no do sandangau no ginazo diti paai tinanom. Om onu dati udizo do bisop do baino. Udizo ku nopo do kumoiso nga i tikid-tikid kivaa do danau do paai, kivaa do pivohitan. Pivohitan. Komozon nopo dii nga suai sanganu do titia paai ditia, suai sanganu do titia tu kivaa do pivohitan. Iti no komozon do pivohitan. Nga kivaa i do boos do Kadazan iti pivohitan. Itia. Iti nopo pivohitan iti tobpinai ku ngaavi nga miaga ko i minaan di tadai do lahan. Lahan mantad tana iti. Nga kivaa i do ngaan do pivohitan iti. Om iti no udizo ku diozu di baino. Onu o ngaan ka do Kadazan diti pivohitan do songian tokou do mananom do paai toi ko doid danau. Om iti no i popibagi do isai o sanganu. Komozon, suai o sanganu po nung do titia, suai o sanganu po nung do titia, dadi kivaa di do pivohitan. Ingkaa ia. Om iti nopo nga miaga ko lahan nogi do moi do kaanu i tuhun i mobubuvat mamanau kumaa dunia dino do onu nopo i mangaan di doid danau lah. Dadi iho no tobpinai ku ngaavi, otudizo ku di baino. Doid komozon do danau, ino po i tuhun di nokoiho do nosusu di toun nung mopodan tu ngopodan nga tantu nopo do koiho zioho do onu o ngaan diti pivohitan iti. Okito no hia pivohitan mantad do hia, mugad do hia, kivaa di moi do hia. Iho no bo. Nga iti no. Vuhan kotuu diti, toun 2023, musim toi ko timpu do mananom do paai do baino. Om miaga ko i madaat nogi iti. Iho no i udizo ku diozu tadau di baino. Maai no diozu woto i mohoing pogibabasai diozu. Onu o ngaan diti pivohitan, iti nodo do tuhun mantad do tana, moi do avazan nu nogi iho, avazan diho mantad do tana iho. Om nogi komozon do popoiho do popointahang do tuhun do itia nopo danau tiso nga suai sanganu ka dati, tia danau tiso suai sanganu, dadi iho no di kivaa di do vohitau, pivohitan. Iho. Kivaa do ngaan di Kadazan, kotohuadan.